Из уйла йовза дац. Бага каьхат а даьлла, доагӀаш дола цогал бӀаргадайна хиннад мецача берза. «Мича дода хьо, цоги?» — хаьттад цун фуннагӀа-моллагӀа даь а зулам де дагадехача берзо. «Даьра дода, дӀа хьона гуча юртарча зӀалешка, сайна масех котам я аьнна, ер каьхат ийца», — аьннад берзо леладер дикан доацилга сиха хетадаьча цогало. «ТӀаккха-м со а йоагӀа хьоца», — аьнна, цогала уллаяьннай борд. «Даьра, дӀара бутт хьалбаллалца марха да», — аьнна, шоаш юртахьа кхаьчача хана юххе сецад цогал. «Со-м меца я, хьада хӀаьта из хьайгара каьхат сога», — аьнна, из каьхат ший бага а даьлла, майрра юрта чуяхай Ӏовдала борд. «ХӀанз хала да-кх вайна, бозий, хьа денал а, хьинар а», — аьнна, йоархӀашта юкъе дӀалечкъад цогал. ХӀаьта дукха ха ялалехь, мотт ара а баьккха, геттара хала са доахаш, хьалха удаш борзи, геттара чӀоагӀа Ӏехаш цунна тӀехьа доагӀаш дукха жӀалеши хиннад. «Ай, ва бозий, дӀахьокха царга хьайгара каьхат», — аьннад шийна юххе гӀолла борз тӀехъяьккхача хана цогало. «Э, цоги, дера тахан из деша аьнна уйла йолаш ма дац хьона ераш», — яхад тӀехьа удача жӀалеш готта яьча берзо.